Ӟечбуресь! Дыр вуиз шаерысь иворъёсын тодматскыны. Студиын ужа Валентина Русаева. Кутском валтӥсез бордысен. 16 сюрс доза «Спутник Ви» но 36 сюрс доза «Спутник Лайт» вакцина вуиз Удмуртие. Одӥг люкетъемзэ улӥсьёс тужгес но возьмазы, кинъёслы со чакламын. Шуг улон югдуре шедем но куанер улӥсь 2 сюрс котыр семьяос мерлыко контрактъя уксё басьтӥзы. Улосчиосмы дорозь оглом 217 миллион манет вуиз. «Удмуртия» телеканалысьтымы «Эктом али» программа кыкетӥ сезонзэ усьтыны чакла. Таяз радэ удмурт тапыртонъёсты воштозы мукет калыкъёслэн эктонъёссы. 16 сюрс доза «Спутник Ви» но 36 сюрс доза «Спутник Лайт» вакцина вуиз Удмуртие. Одӥг люкетъемзэ шаерын улӥсьёс тужгес но возьмазы. Уго «Спутник Лайт» кык арня талэсь азьло йылпумъяськиз. Кинъёслы со чакламын? Тазалыкъя мерлыко центрын коронавируслэсь вакцина толэзь но ӝыны ӵоже пукто ини. Мылкыд карисьёс ӧжыт ӧвӧл. Кык арня талэсь азьвыл нуналаз 600 мурт вуылӥзы. Али кык поллы ӧжытгес. Тросэз, тужгес но егитъёс, лыкто «Спутник Лайт» вакцина пуктыны. Но со ог кык арня талэсь азьло быриз но вуиз та нуналъёсы. Вакцина ӧжыт ӧвӧл, 36 сюрс доза. Озьы ке но, вань мылкыд карисьёс сое пуктыны уз быгатэ. Со висемъёслы яке ревакцинациез ортчемъёслы чакламын. Озьы ик воштӥськемын QR-код басьтон но, радлык но. После вакцины «Спутник Лайт» сейчас, если поставили первоначально, QR-код получается через 21 день, если человек не болел и не вакцинировался. А если человек болел и вакцинировался ранее, то при постановке «Спутника Лайт» он QR-код получает в тот день, когда его внесут в регистр. Соин ӵош коронавируслэсь вакцина пуктыны лэзьымтэ адямиос понна огъя кап форма кылдытозы Удмуртиын. Со сярысь ивортӥз элькунлэн тӧроез. Александр Бречалов пусйиз: медотвод сётӥськоз 30 нуналозь яке солэсь ятыргес. Лыдэ басьтэмын луозы адямилэн али тазалыкез но хронической нимаськись висёнъёсыз. Кылсярысь, кынмам висёнъёсын черлам муртъёслы эмчиос 30 нуналозь прививкалэсь палэнтон сярысь кагаз сётозы. Нош коронавируслэсь вакцина пуктыны толэзьлэсь кемагес медотвод нимысьтыз комиссия сётоз. Та кагаз ватсаса эм эскеронъёс кулэ ӧз луы ке, вазиськем нуналэ ик сётэмын луыны кулэ, вераз элькун тӧро. Можгаын туннэ ӵукна сюрес учыр бордысен кутскиз. Автобус ӝуаны кутскиз. Пассажиръёс транспортын ӧй вал, водитель салонысь потыса вуттӥз. Тылпуэз кык пожарной машина кысӥз. Та вакытэ тылпу потон мугъя эскерон мынэ. 4 процентлы кулэсмизы йыружъёс Удмуртиын 10 толэзь ӵоже. Со сярысь ивортэ элькун прокуратура. Мийым та вакытлы 24 сюрс котыр катрадлыкез тӥян учыръёс пусъемын вал ке, туэ 23 сюрс пала. Йыружъёс тужгес но шӧдскымон кулэсмизы Вавож ёросын, татын катрадлыкез тӥян учыръёс 24 процентлы ӧжытгес пусъемын. Озьы ик 16 процентлы Балезино, 14 процентлы Глаз, 13 процентлы Кияса но 12 процентлы Пичи Пурга ёросъёсын йыружъёс ичиомизы. Прокуратураын озьы ик верало, адями виён учыръёс но туэ 58 пусъемын, мийым 74 вал. Озьы ик кулэсмемын тазалыклы секыт урон ваён, лушкаськон, пӧяса коньдон кыскон учыръёс. Удмуртиын выль кылдытэм муниципал округъёслы тӧроосты быръён сессиос мыно. Та дырлы ог ӝыныяз ёросъёсын кивалтӥсьёс юнматэмын ини. Бадӟым люкетаз азьвылъёсыз ик тӧроос кылизы. Шаркан ёрос муниципал округен но кивалтоз азьвыл ик тӧро Василий Муклин. Нош ёрослэн администрацияз выль управление кылдытэмын, отчы азьвыл поселениослэн кивалтон ёзъёссы огазеямын. Со структураын луозы отделъёс, территориальной отделъёс, например, территориальной отдел Мишкинской, территориальной отдел Шарканской, территориальной отдел Быгинской, Ворсинской и мукетъёсыз но. Главаослы чектэмын возглавить территориальные отделы. А одӥгез главамы, Фролов Григорий Михайлович, кудӥз вал главаен Ляльшурской поселенилэсь, со луоз руководителем управления территориального развития. Шуг улон югдуре шедем но куанер улӥсь 2 сюрс котыр семьяос мерлыко контрактъя юрттэт басьтӥзы. Тросэзлы со, 791 адями луэ, уж интыен юрттэмын вал. 355 адями уж бергатон удысэз усьтыны коньдон басьтӥзы. 100-лэсь ятырез ас хозяйствоосыз азинтонъя контракт гожтӥзы. Оглом мерлыко контрактъёс пыр шаерын улӥсьёс дорозь 207 миллион манет вуиз. Юрттэт мынэ «Демография» йӧскалык ӵектосъя, со чакламын луоз вуоно арын но. Уксё та арынлэсь уногес, 311 миллион манет вуоз. Мерлыко контрактъя ӵектосэ пыриськон понна вазиськоно интыосысь мерлыко юрттэт сётонъя центръёсы. Удмуртиысь ньыль пиналъёс «Большая перемена» Россия вожвылъяськонын вормизы. Со Кияса, Воткинскысь 10 номеро школаосысь но Сарапулысь 20-тӥ гимназиысь но Ижысь 25-тӥ лицейысь нылпиос луо. Дышетонъя элькун министерстволэн ивортэмезъя, пиналъёс быдэн миллион манетэн басьтӥзы. Удмуртиысь Россия вожвылъяськонэ 11 нылъёс но пиос пыриськизы, нош оглом кунысь финалэ потэмъёслэн лыдзы 1,5 сюрс вал. Тодады вайтом, «Большая перемена» вожвылъяськонын миым но шаерысьтымы дышетскисьёс вормизы. Бадӟым коньдон утэмъёс пӧлын Михаил Алексеев. Нырысь вылӥ дунъямын вал солэн сюрес вылысь ГОСТы шараясь дронэн ӵектосэз, нош бӧрысь финалын соос быдэс командаен малпазы но концепция гожтӥзы, кыӵе луыны кулэ дышетсконниос азьланяз. Удмуртиысь миым вормисьёс пӧлын кык пиналъёс Ижкар школаосысь, куинетӥез Сарапулысь, ньылетӥез Киясаысь. Ватсалом на, конкурсын пиналъёс арлы быдэ кужымзэс эскерыны быгатозы. Вожвылъяськон «Образование» йӧскалык ӵектосэ пыртэмын. Ивортодэтъя но лыдӟиськонъя туала центр вужмем библиотека интые кылдӥз Ижкарысь 89-тӥ школаын. Дышетсконни «Наша инициатива» элькун вожвылъяськонын вормиз. Азьвыл лыдӟиськоннизылэсь табере туспуктэмъёс гинэ кылемын на. Ӵектосын вормонзы улсын татчы 1 миллион манет вуиз. 450 сюрс ватсаз кар бюджет но анай-атайёс, та микрорайонын улӥсьёс, спонсоръёс. Со уксёен ӝӧк пукон шкафъёс, туала ужан техника басьтӥзы. Ижкарысь 89-тӥ дышетсконни «Наша инициатива» вожвылъяськонэ миым но пыриськизы, усьтӥзы кык мастерскойёс. Нош али выль куриськон дасяло, со пиналъёслы урокъёс вискын шутэтскон инты луоз. Кинэн ӵошато азербайджанъёс асьсэды эктонъёсазы, маин висъяське узбекъёслэн но таджикъёслэн эктон вуросъёссы, нош кызьы экто армянъёс дудуклэн крезьгурезъя. «Удмуртия» телеканалысьтымы «Эктом али» программа кыкетӥ сезонзэ усьтыны чакла. Таяз радэ удмурт тапыртонъёсты воштозы мукет калыкъёслэн эктонъёссы. Йӧскалык элькун министерстволэн юрттэмезъя вить программа эфире потоз. Эктонъя мастер-классъёс пыр йӧскалык лулчеберетэн, сям-йылолъёсын тодматскыны луоз. Секыт так-то. Учкиськоды. Вообще не просто. А ты думал, куда попал? Это тебе не удмуртские танцы танцевать. Вот эти вот. Да? Тодмо кырӟась Иван Котельников удмурт эктонъёсты капчиен быдэстэ, нош туннэ со азербайджанъёс дорын куноын уз-уз кырӟа, гурезьёс дорын улӥсь калыклэсь эктонзэс дышетоз. Ваня, ты что-нибудь знаешь о наших танцах азербайджанских? Вообще ничего. Я никогда не был у вас и понятия не имею. Но, может быть, только видел. Но мы тебе гарантируем сегодня хорошее настроение и больные ноги. Отлично, отлично, давно ждал. Учкисьёс тодматскозы шалахо нимо азербайджанъёслэн калык эктонэнызы. Аллахверди, та калык эктонъёсты дышетӥсь, вера, крезьгур улсын пиосмуртъёс ӧрӟиос кадь нылъёс котырын бергало. Ӵемысь та эктонэз калык шулдыръяськонъёсысьтызы адӟыны луэ. Наш танец, очень это древний танец. Мы, когда в старину девушкам нельзя было знакомиться с парнями, мы добивались внимания девушек через танец. Она подходила к ручью, собирала воду на кувшинчик, и парни смотрели, выходили и боролись за её внимание. Ваня шуэ, съёмкаос бӧрсьы кузпалэз котырын ӧрӟи сямен лобалоз ява, но солэсь азьло нырысь рос-прос дышетсконо. Раз, два, три и раз, два, три. Вот это вот надо костяк вот наших всех движений. У нас во всех движениях будет переход. Вот этот раз, два, три. Оглом вить телепрограмма эфире потоз. Азербайджанъёслэсь сяна дышетскозы армян, узбек, таджик но чиган калыкъёслэсь эктонъёссэс. Мастер-классъёс улсын калык дӥсен тодматскыны луоз, соослэн лулчеберетэнызы, сям-йылолъёсынызы. Аксакалы приходят к невесте и семье, ихней семье. Они вечером сидят, обсуждают, знают, что пришли за невестой как бы свататься. Вот это сватовство, получается, подаётся чай. Вот. Чай, если сладкий чай подаётся, значит, невеста выдаёт замуж. Если чай не сладкий, значит, это вот такой обычай есть. Очень мешает вот эта вот штука, ничего не видно. Да. Как в ней танцуют? Вал интересно, конечно. Теперь я сегодня прокачан. Прокачан. Настоящий джигит. Теперь я буду использовать эти танцы в своих концертах. Особенно вот это вот. Хорошо, хорошо получилось. Иван Котельниковлэсь «Ӝигит» кадь быдэсак эктэмзэ ӝоген адӟыны луоз эфирысьтымы, нош котькудаз программаын пӧртэм йӧскалык геройёс дышетскозы. Кылсярысь, бигеръёс узбек эктонъёсты, ӟучъёс армянъёслэсь. Эктонъёс сярысь ӵектосэз «Удмуртия» телеканалын вуоно толэзе адӟыны луоз ини. Вероника Ваулина, Юрий Егоров, «Иворъёс». Удмуртиын коронавирус инфекци вӧлмонэз алон вылысь ӟубегатонъёс капчиямен учкисьёссэс возьмало Удмурт кун филармониын. 18-тӥ шуркынмонэ «Италмас» ансамбльлэн юбилеезлы сӥзем бадӟым концерт ортчоз. Висён-вӧлмон сэрен но берлолы выжтэмын со вал. Ми возьмаськом пумиськонмес асьме учкисьёсынмы, и тани та бадӟым юбилеймес ӵош валче, шумпотыса кичабыны. Ми ӧтём асьме ветеранъёсмес но, малы ке шуоно, толло артистъёс но туннэ артистъёслэн кусыпсы мед герӟаськоз шуыса. «Италмас» кун академия ансамбльлэн юбилеез сезонысь нырысетӥ концертаз зарни фондысьтыз произведениос пырозы. Учкисьёсты удмурт сяна пӧртэм калык эктонъёсын но кырӟанъёсын шумпоттозы. Ватсалом на, коллектив юбилейзэ пусъён аре Удмуртиысь Данъян пул вылэ пыртэмын. Туннэ нуналысен шаерамы лысо писпуосты утён вылысь рейдъёс кутско. Тэльёсты туэ омырысен но чаклалозы, нюлэсчиос кутозы квадрокоптеръёсты, со сяна катрадлыкез тӥясьёс сюрыны быгатозы фотоловушкаосы но, верало инкуазь узырлыкъя но инкуазез утёнъя элькун министерствоын. Татын тодэ вайто: писпуэз коран понна улӥсьёслы 5000 манетозь, нош предприятиослы ӝыны миллион манетозь штрафъёс юнматэмын. Тэльлы изъян лэсьтэм 5000 манетлэсь ятыр луиз ке, уголовной уж ӝутэмын луыны быгатоз. Катэз тӥян учыръёс сярысь ивортыны луэ диспетчеръёслы. Телефон номеръёсты адӟиськоды экранъёсысь. Нош арня шорын шуак кезьыт кариськоз, иворто гидрометцентрын. Матысь уйзэ дорамы азьвыл нуналъёсы сямен ик уйпалась кезьыт омырен ӵош лымы вуоз, собере уйшор бере термометр пус нольлэсь улӥе 11 градусозь лэзиськоз. Нош арня шорысен нуназе температура шудоз, 0-ысен 5 градусозь кезьыт возьматоз. Шуак кезьыт кариськоз покчиарняе, со золгес шӧдӥськоз уин, термометръёс 19 градус возьматозы, нуназезэ 7 градус. Нош удмурт арняе выльысь шуныт луоз но лымы усёз, термометръёс соку 1-6 градус кезьыт возьматозы. Та выллем ик куазь возиськоз шутэтскон нуналъёсы но. Та вал берпуметӥез ивортонмы. Выль иворъёсын тодматом ни огдышем дыре. Ӟеч луэ.